Haino hailam sukunna rojotno ani ketal bologo khakhaino rojotno kaham korungno tongo hinui hingke jongbo kaham no jong masang hingke kaham tei ani loge ni hingke kisa hamya kongrai ni bagui kisa lomoi tongo bo tei yak jora o sajagui tongo o bagui tabuk doctor o thangui tongo bo khe hingke jong khe bazar o hati khlainai bo khe doctor o thangnai hingke tei samung tongo kwbangma samung tongo bazar o hingke norok tini ni blog no cheya saknai tongdi paithak jora khakhay norok tini bolong naithok no hinui tab ke bazar o sokpainai ang bazar hati rok khlaibai khe ang ani loge ni hingke doctor o thangmani sokpai ako hospital o thangmani hingke cheraibai no ang cherai mangka khorang ni no tui no hati rok khlai tongo tabuk hingke tabuk khe juta dukan o sokpai khe ang borok juta dukan o sokpai male juta rok nana muchungjak bai hingke borok no tabuk kari nairi tongo ta tei yang khe bini onko cherai ni baba khe sokpai ako hospital naikhe paikha hingke tabuk bo rang cash kwri hinui rang tui khlai nana thangui tongo hingke borok khe juta se nana muchungjagui tongkha ani yaphagui rang kwrwikha hati khlaibai hinui hingke ba tabuk dukan o nasingui tongo tabono. Bazar borok cherai rok naithok khe school o thangbai phaibai tongo tabuk no bazar ni sokpai rok bazar ni sokpainai inko tabuk pressure cooker paimani amo kisa nai tongo bazar o bo kaham khe naimaya ani loge ni se pai o bagui nai tabuk khulugui naina naimani ta khulugui se mayang tongkha go 5 liter ni 1500 nango ta amoni dam hingke belai de dam wngkha saimalia mismairi ni tei alada company kwrwi o jaga o bagui ni obono no manakha kaham no hamya fano hingke tabuk khe ang norok no onko ang mwkhwtwng rok tamo tubukha norok no kisa phunuka no norok nainai di kisa ang tamo paikha omo hingke doina pata eko doina pata hingke maar kheno hamjago do motom jagomai o rijak hingke maar kheno motom jak ang doina pata no obo doina pata pai tubukha amo khe mosor hingke yango lal sak norok bazar o bo phunukjak paimani 2 motha bai 30 taka hingke hamjaka ang lal sak hingke vitamin ongo hinui sakboi vitamin tongo hinui o bagui ni lal sak pai tubukha ta hingke phantok bo chaya balokha bwla hingke phantok tubukha hingke tomato bo chaya balokha ang tomato tubukha tei fulkopi kaisa hingke amo khe sobai ekolog pressure cooker tabuk khe khulugui no norok no ang phunugui tongo hingke tabuk khe ang o lal sak no tomato thaisa riwi bajak khlai tongo lal sak chaya balok kwbangma o bagui nai paitubuk mani thok bai songui rikha tabo no ang akaran riwi hingke yang bo ma hingke lal sak chaya kwchak wngma bagui selangjagui hinui nai bini bagui khe fulkopi ba alu songui tongo tabuk bo hingke lal sak hingke selengjago chai maya hingke ba bono alada moi songui rikha ta fulkopi bai alu tomato khe songui tongo tini no puila fulkopi machanai taklai bisini oino din rok bo paisajak ya tini se pai tubu tini khe ani loge ni thangsinai bini jaga o bo ek sapta ni chuti paimani hingke bini chuti paikha hingke tabuk khe babo no khulumoi tongo dukati sokoinai bo khe onko thangborong no babo no khulumoi thango bo dukati sokoinai hingke tabuk bono khulumoi tongo tabuk dukati kai tongo hingke bo thangsinai ta tabuk khe hingke tabuk khe bo thangui tongkha hingke chungbo bono lama ok tei lamsogui rinai hinui thangui tongo bini loge o
Matam. Kha nè, kha. Ui nè hành phục. Nó thật sự đây bà. Hả? Thằng nhá. Hả? Thằng nhá, nó có tông này. Phải đi po, phải đi. Anh cái chal thằng. Bà có chal thằng này đó ba. Tông đó bà. Bà có tí làm thằng này đó. Bà phải nè xíca. Tata khai đi. Tata. Nó có tông nó phun nó mà tông ra lia mà thằng cá tam khai này. Zakiri man ma so mo hay dok ng ba. Nó có mà tông nhà zat zakiri ge. Tay boro nó có mà tông sinai. Bisi ma tông cái ek sapta. Tay obini bisi ma tông cái ek ma. Samsuru si nó có mà tông boro ge. Tabo ke bini shuti bay ne bo ma thang za khata tam khai ne. Khai rong ma sinsa. Baba nó thằng nó là lo. Baba nó thằng cái. Bột tiếng này baba nó thằng cái nó có ấy.